L'aire d'auscultation respiratoire moyenne s'étend caudodorsalement à T11, passe à mi-hauteur de la 9e côte et ventrocrânialement en bas de la 7e côte. Elle est cependant très variable physiologiquement chez les bovins. L'auscultation débute crânio-dorsalement, puis s'étend de proche en proche vers l'arrière. Réitérez ce geste en dessous et ainsi de suite. Même si le geste paraît fastidieux, toute l'aire pulmonaire doit être auscultée car on ne perçoit que les anomalies se situant à moins d'une dizaine de centimètres de la paroi thoracique. On insistera plus particulièrement sur les lobes crâniaux. La même auscultation sera réalisée du côté droit. L'auscultation doit s'accompagner de l'observation simultanée des mouvements respiratoires de l'animal, afin de savoir si les bruits entendus appartiennent à la phase inspiratoire ou expiratoire. Ne pas oublier d'explorer la trachée.